إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДиъолгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, шолгӀа аят. Дала шен къинхетамаца цхьаллиг цхьа хаттар ца дуьту, цу хӀуманна жоп ца луш. Эцу кепара Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, шен сийлахь долу къамелехь, тидам ца беш ца дитина бобер а, боберан даьхни, боберан сий, и кхио дезар а, цуьнан дола муха дан дезар а, цуьнан даьхнех хӀун дан дезар а. ХӀунда аьлча бобер иза чӀогӀа заьӀап адам ду, цуьнан да дӀаваьлла, тӀаккха цуьнан да дӀаваьлча, цуьнан даьхни, шен даьхни, шен дех дисина долу хӀуманна дола дан ницкъ а я хьекъал а дац цуьнан. Кхиъна вац и, жима ву иза я жима ю иза. Цундела Дала и муха кхио деза, цуьнан даьхнех хӀун дан деза хьоьху вайна. ХӀунда аьлча Дала вайна ца дийцича, вайна ца хаьа. Хьалха заманахь муха хилла хьуна аьлча, бобер дуй, боберийн даьхни шадерриге хьадоккхуш хилла воккхаволчо. Масала, ваша вели, вешин бераш диси. И дисина долу берашна а, зудчунна а хӀумма юсуьйтуш ца хилла цара, воккхаволу вешина шадерг дӀадоьдуш хилла. Бобераш Ӏаддуьтуш хилла. Иза Дала хьарам дина, мега ца дина, боберина шен дех дисина долу даьхни дӀалуш, тӀедаьккхина. Цундела Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم. Аша дӀалойла боберина цуьнан даьхни. Амма кхузахь и маца дӀалуш ду хьуна аьлча, и бобер ша, бобер долчуьра дӀа а даьлла кхиъначул тӀаьхьа. Акхарой хьал муха ду хьуна аьлча, акхарой хьал хуьлу нанерчу бохалуш. ХӀунда аьлча акхароша дас дола ца до шен кӀорни, нанас до дола. Цундела нанерчу акхарой болору, амма адамаша да кхелхича болору. Дала цундела боху: وآتوا اليتامى أموالهم. И боберийн даьхни аша дӀалойла. Масала, бобер хьуна тӀедоьжна, хьо ваша хуьлийла, я муьлхха цхьа гергара хуьлийла хьо цуьнан, я цхьа а цуьнан кхин гергарло ца хилла, накъост хилла, цуьнах къа а хетта, тӀе а лаьцна кхобуш ву-кх ахь, ду-кх ахь и бобер. Эцу кепара ахь и кхобуш ду, цуьнан даьхница, хӀара бобера дона, цу боберийн дех дисина долу хӀара даьхни дона. ХӀокху шинненна дола де аьлла хьоьга хьаделла. Дала боху: وآتوا اليتامى أموالهم. Цу боберийн даьхни дӀалойла аша, дӀалойла аша, и кхиъначул тӀаьхьа. Аьлча бобера долчуьра и дӀаваьлча. ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Иштта боьха хӀума цӀеначуьнца э ма дойла аша. И муха хуьлу аьлча, масала, и бобер кхобуш ву иза, цу боберийн даьхни ду цуьнгахь. Цу боберийн даьхни тӀера цӀена хӀума хьа а эцна, юха тишниг дӀа ма лойла цо. Масала, уьстагӀий дисина цу боберийн шен дех. Цуьнан уьстагӀий даа а диъна диканаш, юха гӀелделла долу, я цомгуш долу уьстагӀий метта ма хӀиттадойла аша, боху Дала. Аша хьаэцнарг цӀенниг охьабиллийла аша. Аша хьаэцна санна диканиг охьабиллийла аша. Эша а ца деш. Кхин диканиг охьадилла мегар ду, амма эшо мегар дац. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. Иштта цу боберийн даьхни даа ма доийла аша шайн даьхнина тӀехь, إنه كان حوبا كبيرا. Иза даккхийчу къинойх къа ду шуна, боху Дала. Цу аято хӀун гойту хьуна аьлча, цӀа далахь и боберийн даьхни хьарам хилар, и даа мегаш ца хилар, цу боберийн даьхни дӀадала дезаш хилар, и хьо эхарт дийнахь ахь и дӀа ца лахь хьоьгара хоттур болуш барт хилар. Дала, масала, сурата Кахфи чохь муха дуьйцу, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваханчу хенахь, Ӏилма Ӏамо Хизар-пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам. Цигахь цаьршинна цхьа пен гина чу бузуш. Дала боху: فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Хизар-пайхамарца вахара боху цхьана юрта. Амма эцу юрто тӀе ца лаьцна и шиъ. Хьошалла ца дина, чу ца вигна, тӀе ца лаьцна, яа мала ца елла. Амма فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. Амма цигахь цхьа пен бара боху Дала, чу божа боллуш. فأقامه. Амма Хизар-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и пен нисса а бина, гӀортолаш хӀоттийна, нисбина, дӀахӀоттийна, чу ца божийта. Мусас аьлла цигахь: قال: لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Хьайн лиънехьара и пен нисбийриг ахча доккхина хир дара. ТӀаккха цунна жоп луш Дала муха бо: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما. И пен хӀунда нисбира хаьий хьуна ша, боху Хизар-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам. И пен бухахь тӀорказ дара, боху, цхьана шина бобере, даьхни долуш, деши долуш. И пен чу боьжнехьара, цу шина бобере даьхни нахана гучу даьлла, наха лачкъор дара, боху цо. Амма Дала шен къинхетамаца и чу божа болуш болу пен, эцу Хизарина дага а тесна, и пен нисбе аьлла, и пен нисбайтина. Цу кепара Дала шен къинхетамаца цу шина бобере даьхни лардина. И шиъ кхиалц, онда даллалц и ши бер. Юха онда даьллачул тӀаьхьа цаьршинна шаьшшинна даьхни мичахь ду хиъна, шайн дех дисина долу цхьа а гулдина, цаьршинна гӀуллакх хилла, доцца аьлча. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала ша лардеш цу бобере даьхни, цу бобере сий, цу бобере рицкъа шайн дайх дисина долу. Эцу кепара Дала иштта вайга а боху, нагахь санна шоьга цхьамма хьаделла бобер далахь шен даьхница, аша иза и бобера кхио ма-деззара цӀа далахь кхиадойла, и бобера ша аманат ду. И бобера кхио деза, цхьа бен дӀа а доцуш, цӀа далахь а тӀеюхуш, яош, малош, тхов, дарба, массо а агӀор и лело деза и бобер. ШозлагӀа далахь а цу бобере даьхни лардан деза. КхоалгӀа уггар хьалха цу бобере кхетам ларбан беза, нийса дин Ӏамо деза цунна, нийса кхетам бала беза цунна. Цо и миччахула лелчи, цо хӀун Ӏамийчи, и хьаьнца вовшах ветвелчи, я вовшах еттаелчи йоӀ ялахь, иштта бен доцуша бобер кхио мегар дац. Бобере кхетам ларбан беза, бобере даьхни лардан деза, бобере могушалла ларъян еза. И ша долу хӀума хьоьга делла аманат ду, ахьа и лардан дезаш ду. Ахьа и нийса лардахь, хьуна ялсамане хиллал доккха хӀума ду иза, боккха мела хуьлуш. Амма ахьа и нийса лар ца дахь, хьуна жоьжахате хиллал доккха а ду иза. Цундела Дала маьӀ-маьӀнехь аяташкахь шен сийлахь долчу дуьйцуш ду и бобере хьакъ, и бобере хьал. И жима хӀума далахьара, бен дӀадоцуш хӀума далахьара, иштта чӀогӀа дуьйцур дацара иза. Дала кхидӀа боху: «وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى». Амма ша боберан даьхни цуьнан маца дӀалуш ду хьуна аьлча, и кхиъна даьллачул тӀаьхьа ши бехкам бу. Дуьххьалера бехкам, и бобера кхиъна хила дезаш ду, уггар лахара 15 шо хила деза цуьнан. ШолгӀаниг, хьекъалехь, кхетамехь хила деза иза. Масала, цо иза хӀун дийр ду? Масала, хьоьгахь бобер ду, ахь кхиош. Хьоьгахь цуьнан даьхни ду. Ахь цунна цхьа жиммал ахча ло, цо и ахча муха дойу хьожуш. Цхьа эрна хӀуманах бен дӀа а доцуш духку цо иза, я цуьнах цхьа гӀетакх деш, дезар а деш хӀума леладо цо. Нагахь санна цо дан ма-деззара гӀетакх деш, дан ма-деззара дезар деш, дохка ма-деззара нийса духку цо, цхьа эрна а ца духкуш, цхьа кхеста а ца кхесташ. ТӀаккха хьо кхиъна ваьлла, хӀара хьан ша долу, хьан дех дисина долу даьхни ду хьуна аьлла, дӀалур ду ахь цуьнга. Амма цхьа ахь шега цхьа жиммал капек ма еллина, цо и кхарста волавелла иза, хьарам-хьанал ца къестош, цхьа бен доцуша, цхьа исраф деш доьхки-кх цо. ХӀан, хьо хӀинца кхин аса ву аьлла, 16 шо, 17 шо, 18 шо кхаччалца цо цуьнан даьхни лардийр ду. Амма цхьа хан тӀекхаьчча, хӀетте а даьхни цо цуьнан дӀадала дезар ду ша дерриге а. ХӀунда аьлча и бо кхиъна ваьлла. КхидӀа цо шена хьарам-хьанала цхьа хан 18 шо кхаьччул тӀаьхьа хьала а дӀадала дезар ду цунна иза. ХӀунда аьлча кхидӀа цо жоп луш хир ду и адам кхиъна даьлла. Доцца аьлча, Дала вайна тӀедуьллуш дерг хӀун ду? ЦӀа далахь бобере дола дан дезаш хилара, дан ма-деззара динца агӀор, цуьнан могушалле агӀор, юха цуьнан шен дех йисина йолу хӀума цунна яла ма-еззара дӀало. Суна дуккха нах бевза, и бобере хьакъ дала ма-деззара дӀа ца делла. И дӀаделлачарна, олу аса, хӀокху жайнан тӀе а тевжина, ялсамане хиллал боккха кхаъ бу иза, бобер дан ма-деззара дола а дина, цуьнан хьакъ дӀаделларш буй, царна ялсамане хиллал боккха мела бу цара баьккхинарг, амма дӀа ца делларш, царна жоьжахате хиллал доккха а ду цара динарг. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. Амма нагахь санна шу кхерахь, эцу бобершна юкъахь нийсо ца ярна. Иза цигахь хьал муха ду боху. Масала, бо йоӀ ю. И йоӀ кхиийна цо, ша цуьнан вали волуш. Амма цунна юха яло дагадеа-кх и боху. И хьалха Ӏарбошна юкъахь хилла и хӀума. Нохчийн и хӀума дийцича цецвер ву. Делахь а кхузахь яздина долу дела, дуьйцу ас иза. Амма яло дагадеа-кх. Амма хӀетте ша и кхиийна хилар бахьана долуш, масала, цигахь мах болуш 100 000. Амма ша и кхиийна хилар бахьана долуш, цо цунна, ас хьо кхиийна, иштта-вуьштта долу ах хилла бен махар ца луш, яло дагадеа-кх цунна. ТӀаккха цигахь цо еш ерг цунна харцо ю. Цундела и Ӏадйита боху Дала. Кхечуьнга и маре дӀало. Вуьш ша мах уггар кӀезиг мел хуьлу, иза беркате хуьлу аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мах даиман боккхуш бу юкъаметтера. Масала, наха юкъаметтера мах муха боккху? Маре ягӀазчуьнгара хӀоккхул боккху, маре ягӀазчуьнгара иштта боккху. Амма даьхни ца дуьйцуш, масала, я Къуръан Ӏамор ду аьлла, я муьлхха цхьа дика хӀума Ӏамор ду аьлла дуьнен чу Ӏилмах, я хьадис Ӏамор ду аьлла цо, и мах хӀоттийна ялайой, иза гуттар а чӀогӀа беркате мах бу. Гуттар а чӀогӀа беркате мах бу. Амма вуьшта даьхни деха мегар ду, масала, эзар, 10 000. Амма юкъабарамехь Ӏадатехь лелаш долчу хьоланна тӀех ца вуьйлуш. Мах йоӀе шена луъучул беха йиш ю, амма цо дукха мел боьху иза беркате дац, кӀезиг мел доьху и беркате ду. Уггар беркате дерг Ӏилмах цхьа хӀума Ӏамор ду аьлла. Ма-аллара, я аят Ӏамор ду, я Къуръан деша Ӏамор ду, я цхьа хьадис Ӏамор ду аьлла. Иза гуттара а беркате мах бар ду. Асхьабаша иштта а деш а хилла иза. ТӀаккха Дала боху: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع». ХӀокху аято гойту боьрша стаганна мегаш хилар яло зуда шиъ, кхоъ, йиъ. Цул совнах вала мегар дац, цул кӀезиг хила мегар ду. Ша зуда ялаяр, иза декъалуш ду ша шен дакъошкахь. Иза ялаяр ваджиб хуьлу, ялаяр суннат хуьлу, ялаяр мустахьаб хуьлу, ялаяр хьарам хуьлу. Масала, нагахь санна и зудчун хьакъ дӀадала йиш йолуш валахьа, тӀаккха и кхаба цуьнан рицкъа латто йиш йолуш валахьа, тӀаккха цунна суннат хир ду. Амма и ца ялийча, цхьана къа тӀе вожар и кхерам балахь, тӀаккха цунна ваджиб хир ду. Хьарам маца хир ду зуда яло? Нагахь санна цуьнан хьакъ дӀадала и аьтто болуш вац иза, я шен могушаллица, я шен даьхница. ТӀаккха цунна яло хьарам хир ду шиъ а, кхоъ а, йиъ а къаьстина. Масала, хийла нах бу, зуда яла а йой, ялийна хилархьама. Амма цо царна юкъахь нийсо ца латтайо, я царна нафакъа латта аьтто ца хуьлу цуьнан. Цу хьолахьа цунна яло мегар дац шиъ, кхоъ, йиъ. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шен 15 зуда хилла, амма и кхелхачу хенахь цуьнан исс хилла. Иза элчанна бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магийна дац. Масала, цхьаволчо олу, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дан ца дина олий. Амма элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар лахара кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьарлера элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза вай дан дезаш долу ваджиб ду. Масала, элчан суннат ду ламаз, марха, закат, хьаьж. Иза вайна тӀехь фарзаш ду. Дича мелий болуш, ца дича къа а долуш. Амма, масала, суннаташ, уьш, масала, суннат ламаз, тӀаккха закатал совнах даьлла сагӀина хӀума ялар, иза суннат ду. Хьайна лаахь де иза, ца лаахь къа дац хьуна. КхоалгӀаниг элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динарг хьарам дерг. Иза, масала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хенахь исс зуда хилла, цунна и хьанал хилла. Амма вайна иза хьарам ду. Вайна цхьана хенахь йиъ хӀусамнана бен кхин совнах яло мегаш дац. Цхьана хенахь. Амма, масала, хьан йиъ зуда ю я кхо зуда ю, царах цхьаъ елихьа я цхьа бахьана хьаьвзина йитихьа, тӀаккха цуьнан меттана кхинаг яло мегар ду. Амма цхьана хенахь йиъал совнах яло мегар дац, йиъал совнах дерг иза зина ду, иза цунна тӀулгаш дохуш хӀума ду цигахь, хӀунда аьлча пхоьалгӀа зуда дола йолуш яц цхьана хенахь. Оцу кепара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадолу хӀума ваджиб хилла, вайна иза суннат ду. Масала, тахӀаджуд. ТахӀаджуд элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваджиб хилла, «فتهجد نافلة منك», боху Дала. Ахь тахӀаджуд ламаз дойла, хьайгара кхин тӀетухуш. Иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваджиб хилла, амма вайна иза ваджиб дац. Дича вайна цуьнах мелий хир бу, ца дича къа дац. Амма Делан шен юкъаметтиг дӀанисъян лууш волчунна, Дала шен доӀанашна жоп дала лууш волчунна, шен къа бала Деле балхо луучунна, Делаца гергарло чӀогӀа чӀагӀдан лууш волчо даиман тахӀажжуд ламаз дойла. ЦӀеллиг цӀа ма дуьтийла цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа аьлла хьадис ду: «ХӀай хьенех, хьо ма хуьлийла минех санна, тахӀажжуд ламаз деш вара хьуна иза, амма юханехь дитира хьуна цо», аьлла. Эцу кепара хӀусамда, хӀусамнана хила дезаш ду, вовшийн самадоккхуша тахӀажжуд ламазан. ТахӀажжуд ламаз деш болу нах, царна чуьра цӀеллиг цӀа беркат оьшур дац, цкъа уьш юьхьӀаьржа хӀуьттур бац, бала, гӀайгӀа, сингаттам хир бац церан. ХӀунда аьлча уьш бу даиманна АллахӀаца къамел деш. АллахӀа шеца къамел деш болу нах, шега доьхуш болу нах, уьш цкъа а дӀатоттуш бац, муха царна кхин герга воьду иза. ХӀунда аьлча тахӀажжуд ламаз дар иза АллахӀана герга вахар ду, Дала хьо шена герга мел воьду, хьуна кхин чӀогӀа шозза герга вогӀу иза. Цундела тахӀажжуд ламаз Ӏад ма туьтийла. ТӀаккха боху Дала: «فإن خفتم ألا تعدلوا», амма нагахь санна шу кхерахь, шинна, кханна, йиъанна, зудчунна юкъахь нийсо лелор яц аьлла, «فواحدة», тӀаккха цхьа зуда ялайойла аша, боху Дала. Цхьаннал совнах ма дуьйлийла шу. Цундела зуда ялаяр ша суннат ду, важиб ду, фарз ду, хьарам дерг ду, ма аллара. Амма нагахь санна шу кхоьрий, боху Дала, шиъ зуда ялийча, айхьа нийсо лелор яц аьлла, тӀаккха «فواحدة» боху, тӀаккха цхьаъ ялайойла ахь. «أو ما ملكت أيمانكم», я шайн долахь болуш болу лай. «ذلك أدنى ألا تعولوا». Иза ду шуна, шуна уггар герга аша харцо ца лелаяр. Аьлча ма нагахь санна, масала, айхьа шолгӀа зуда ялийча, я кхоалгӀа, я йоьалгӀа ялийча, айхьа харцо лелор ю аьлла, айхьа нийсо лелор яц аьлла, хеташ вуй хьо? ТӀаккха хьуна и герга ду хьуна, и цхьаъ ялийна Ӏад Ӏара, иза герга ду хьуна ахь зулам ца дан. ХӀунда аьлча ахь ялайича, церан дала дезаш долу хьакъ ахь дӀа ца лой, церан дала дезаш долу хьакъ ахь дӀа ца лахь, эхарт дийнахь хьуна Ӏазаб хир ду, царна хьалха хьо жоьпаллехь хир ву. Цундела иза даккхийчу къинойх къа ду. Хьай, «اتقوا الله ما استطعتم», хьо кхоьрийра АллахӀа хьайн ницкъ ма бу. Айхьа тӀелаьцнарг чекхдаккха, айхьа чекхдоккхун доцург тӀе ма лаца, боху Дала. «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». Эцу кепара аша зуда ялийнехь, аша шайна тӀелаьцна болу мах буй, и мах дӀалойла аша. Цхьаллиг цхьа хӀума цу чуьра сеца ма дойла аша. Масала, цхьаболчара зударий балабо, мах билгал ца боккхуш. Мах билгал баьккхина бац, зуда ялайо. Амма и зуда дола йолу. Масала, коьртаниг вали, пурба хилчхьана, тӀаккха йоӀ яха реза хилчхьана, ялош верг реза хилчхьана, уьш ша берг реза хилчхьана, шиъ тешша хилчхьана, зуда дола йолуш ю. Мах билгал ца баьккхинехь, я мах цара бийцинехь, ца бийцинехь. Амма, масала, и зуда йолчу чу ваханехь иза, шаьш шиъ къайладаьллехьа, цхьаъ уза, тӀаккха мах билгал ца баьккхинехьа, цу йоӀах мах бала безар бу и ялийначо юкъара барамехь. Масала, и тайпа зудчух мах муха ло? 100 туьма лахь, 100 туьма лур ду. 50 туьма лахь, 50 туьма лур ду. Доцца аьлча, юкъара барам муха бу? И тайпа, масала, маре ягӀаза йолчух хӀара мах ло, маре яханчух и мах ло аьлла. Юкъ барам буй Ӏадатехь. И Ӏадатехь болуш болу мах лур бу цу зудчух. Амма цхьа а хӀума луш ца хилара иза мегар дац. Эцу кепара белла болу мах, нагахь санна, масала, зуда ша реза ца хилла, ша йита элан цо. ТӀаккха цу зудчо шех мел белла болу мах цу стагана дӀалур бу, хӀунда аьлча дӀайоьдуш ерг и йолу дела. Амма нагахь санна цу стаго и зуда йитинехь, цо ша ялочу хенахь тоьхна болу мах дӀалур бу цо, нагахь санна ца беллехь, сецо хьарам ду цунна. Амма мах цо хада ца бинехь, амма цо йита иза, тӀаккха вай ма-аллара, юкъ барамехь, Ӏадатехь, и тайпа зудчух богӀуш болу мах дӀабала беза. Дала иза сийлахь долу Къуръан чохь дуьйцуш ду, тӀаккха иза доккха хӀума ду. Иза цхьа жима хӀума а хетта, иза дӀатеттина, Ӏаддита мегар дац. Терго йоцуш мегар дац. Вай наха чӀогӀа зуда ялаяр, йитар пайда боццуш даьккхина, осал даьккхина, цхьа хӀумма доцуш хӀума тӀе а даьккхина, Ӏадате а даьккхина дӀадерзадо. Вай хьалха ма-дийццара, масала, я зуда йитар, хӀан, хьо йитина ю хьуна олий, дӀайохуьйту иза. И шен цӀа дӀахьажайо. Иштта йитар дац зуда йитар. Зуда йиташ елахь, йитинчул тӀаьхьа цкъа делахь шиъ теш хила веза, шолгӀа делахь и зуда цӀена хила еза, кхоалгӀа делахь айхьа дуьйцург хӀун ду хууш, оьгӀазе а воцуш йитина хила еза иза. Юханехьа и ша кхузза цӀанъяллалц и зуда майрачун цӀахь Ӏен еза. ТӀаккха бен и дӀайоьдуш яц. Иза кепара ялаяра, мах бара, и жа долу хӀума Дала бохучу кепара лело дезаш ду иза. Ӏадатехь лело мегар долуш дац и хӀума. Дала бохучу кепара лело дезаш ду ялаяр, йитар, и мах балар массо а хӀума. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Амма нагахь санна цу зудчо шена белла болу махах цхьа мах хьуна хьалахьа, тӀаккха хьуна и хьарам бу боху, амма, масала, ахь хадийна болу мах хӀокхул лур бу хьуна аьлла, ахь и сацийнехьа, ахь и мах цунна кхоччуш дӀабала беза, доцца аьлча, сецо ахь вай дуьненан кийрахьа мегар долуш дац. И сецора иза цуьнан хьакъ ду, АллахӀа жоп доьхур долуш хьоьга. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Вай хӀинца дийцинарг ду иза, амма юха олу вай, юха хӀара деана дела. Амма нагахь санна и бобер кхиъначул тӀаьхьа Дала кхидӀа хьадуьйцу. И бобер муха кхиъна аьлча, кӀант, масала, зуда ялаяре, зуда оьшучу тӀегӀан тӀе хьалаваьлча, йоӀ эцу кепара маре яхалле тӀегӀан тӀе хьалаяьлча, тӀаккха и шиъ кхиъна лоруш ду шиъ. Цигахь Дала муха боху: «فادفعوا إليهم أموالهم». Цигахь аша дӀалойла цу боберийн даьхни, аьлча кхиъна даьллачул тӀаьхьа, бобера иза ша дӀадаьллачул тӀаьхьа. «ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا». Эцу кепара аша исраф деш, харцонца, ямартлонца цу боберийн даьхни ма дойла аша, цхьаллиг цхьана кепара. Амма нагахь санна, масала, хьоьгахьа боберийн даьхни ду, ахь цу тӀера хьайн гӀуллакханна диъ-кх ахь. Юха айхьа диънарг дӀаяздан дезахь, юха айхьа диънарг меттахӀотто дезахь. Хьан бакъо яц боберийн даьхни даа цхьаллиг цхьана агӀор кепара. Суна хууш бу дуккха нах боберийн даьхни ду. Царна Ӏедало доуьйтуш долу даьхни цара ду а, иза цара охьадилла дезаш ду. Цу дех дисина долу даьхни цара ду а, юха и ца хилча санна и бобер хьалакхуьу, цара хьо кхиъна ваьлла олий, масала, аракхуссу, цуьнан дех диснарг, Ӏедало луш хилларг, цхьаллиг цхьана агӀора цара и царна дӀа ца кховдадо. «ومن كان غنيا فليستعفف». Нагахь санна и бобер кхобуш верг вехаш валахьа, шена ризкъ догӀуш валахьа, цо цу боберийн тӀера, даьхни тӀера цхьаллиг цхьа хӀума, цхьаллиг цхьа цуьг ма дуийла цо. «ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف». Амма нагахь санна хьо къе валахь и бобер кхобуш верг, цо юкъарчу барамехьа дуийла цо иза, амма ша диънарг юха меттахӀоттош. «فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم». Амма, масала, и бобер кхиъна даьлла, хӀинца хьо цуьнан даьхни дӀалуш ву. Ахьа и даьхни цунна дӀалойла шиъ теш хӀоттийна. ХӀунда аьлча дӀаделлий, ца деллий, иштта дарий, вуьшта дарий бохуш ца дийцархьама. Масала, цу де, и да лечу хенахь цу боберийн 10 эзар дара дисина. Юха и бобер кхиъна даьлла, ахьа и 10 эзар цунна дӀало, амма айхьа и дӀалучу хенахь, кӀант, хьайн даьхни хьаэца аьлла, иштта ма ло дӀа. Шиъ теш хӀотто, я хӀара ши теш ву, хӀара ши теш волуш дагардайца шиъ 10, хӀа, дӀаделла хьуна аса аьлла. И шиъ теш волуш язда дай дӀало. ХӀунда аьлча вуьшта и бобер хила там ма бай иза, масала, харц луьйш. Суна схьа ца деллий, сан хьакъ диъий бохуш, цо хьуна тӀе цӀе кхолла там бу. Цундела хьайна тӀе цӀе ца кхоллийта, кехат тӀехь язде, шиъ теш хӀоттаве. Хьенех ву минех ас хӀокхул кхебира кхиира, цуьнан хӀокхура даьхни дара дисина, хӀара даьхни ас хьуна дӀало, хӀинца айхьа хьаэцна аьлла, куьг таӀаде, айхьа хьуна дӀаделла аьлла, шиъ теш хӀоттаве. Гуттара а тӀаьхьалонна дика хир ду кхин цхьа хӀума. Хьаста дара къастош цхьа хӀума. И хӀун дара хьуна аьлча, цаьршимма барт бина, амма иштта дарий, вуьшта дарий, ахь иштта элира, вуьшта элира, хӀокхул ас охьадиллинера, оццул ахь охьадиллинера бохуша, даьхни дуьйцу цара. Иза и къамел маца хуьлу хьуна аьлча, эцу шимма стага шаьшшимма беш болу барт яз ца бича. Цундела тӀаьхьалонна йогӀу хан дукха ю, яхана хан кӀезиг ю олуш дайкиций ду. Цундела йогӀучу заманахьа йохкар-эцар хуьлу, декхарлин ахча далар хуьлу, декхар хьаэцар хуьлу. И шадерриге дӀаязде. Айхьа хьаоьцуш долу декхар дӀаязде, айхьа дӀалуш долу декхар дӀаязде, шиъ теш хӀоттаве. Айхьа шаьш цигахь деш долу къамел хӀотта дӀаязде. Масала, хьо, ахь хӀара дан деза, ас хӀара дан деза. Ахь и дийр ду, ас хӀара дийр ду. Ахь и дийр дац, ас хӀара дийр дац. ХӀара дича и дийр ду, важа дича хӀара хир ду аьлла. Юха элирий, бахарий, иштта дарий, вуьшта дарий, валлахӀи, биллахӀи бохуш къамелаш до. И шадолу къамелла дойуш долу хӀума хӀун хир ду? Кехат хир ду. Кехат тӀе дӀабазбе шаьш беш болу барт. Шаьш и барт дӀабазбечу хенахь шиъ теш хӀоттаве. Цул атта дика хӀума дац шуна. Масала, цхьа къамел дан волавелча, хьавел, хӀо меттиг кехат тӀехь хӀара ду ма аьллина девлла йиш ю. Дала вайна гойтуш дерг и ду. Аят дайна тӀехь уггар доккха аят ду, цо дуьйцу декхар муха дала деза, вай и хьалха дийцира. Делахь хӀинца дагадоуьйтуш дуьйцу вай. Нахана юккъехь дукха хьолахь лелаш долу хӀума ду, йохкар-эцар, декхар далар, цхьаьний барт бина цхьа мах лелабар. И царна юкъахь даиманна хуьлуш дов ду. Иштта дарий, вуьшта дарий, ахь и диний, аса важа диний. Цара и шаьш лелош дерг дӀаяздой, боху, церан дов хир дац. Я церан дов хилахь а, метта тӀе ма баьхкина, бина болу бартана тӀе ма даьхкина, ша дерриге дӀадедо. Цундела шайн барт дӀабазбеш хила боху Дала. «فأشهدوا عليهم», аша тешаллаш хӀиттабойла, шаьш эцу боберийн даьхни дӀалучу хенахь. «وكفى بالله شهيدا», АллахӀаца кхачам ма бу тешалла хилар. АллахӀ хӀоттаве тешалла, амма АллахӀ хила ца Ӏаш тешалла дуьнен чохь долу ши адам хӀоттаве. «للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا». ХӀара чӀогӀа хӀума ду. Масала, вай нохчаша хӀун до хьуна аьлча, шен гергарчу нахах дисина долу даьхни вай ца доькъу. Дала боху, божаршна а ду кхочуш дакъа, шайн дехненах я шайн гергарчу нахах дисина долчу даьхнех цхьа дакъа. Эцу кепара зударшна а ду, дена-нанна а ду. ХӀин, масала, вай хӀун до, дакъа жимачун олий Ӏаддуьту вай. Жимачун, воккхачун ца лаахь. Я, масала, дех йисина йолу зуда, масала, хьан нана яла а елла, хьан дас зуда ялайо, да вала ма веллина, и дех йисина йолу зуда аракхуссу. Суна дукха гина и хӀумаш, хийла зударий баьхкина суна тӀехь иштта и зулам дина шайна аьлла. Иза АллахӀ Дала хьарам деш хӀума ду. Цундела хӀоранна Дала билгалдаьккхина дакъа ду. ЦӀа делахь осал хӀума ду иза, шен дех йисина йолу зуда, шен да лела а веш йисина йолу зуда, и вала ма веллина аракхоссар. Динехь а мегаш хьарам хӀума да, хьарам хӀума ду. Динехь мегаш дац вай дуьненан кера. ГӀиллакхехь мегаш дац, Ӏадатехь. Уггар хьалха динехь мегаш дац. ХӀоранна шена Дала делла дакъа ду боху, и хӀоранна дакъа дӀалой. Эцу кепара, масала, марехь йолу йишина вай цхьа а хӀума ца ло Ӏадатехь. Иза хьарам ду. Марехь ялахь, и шен марехь ю, амма Дала цунна хадийна долу дакъа дӀадала дезаш ду. Амма цхьа хӀума ду, массеран барт хилла, ас сайна догӀуш долу дакъа, ас сайна догӀуш долу дакъа хьенехана дӀало олий, тӀаккха цхьа а шеко яц, и мегаш ду. И цо шен догӀуш долу дакъа сагӀина дити цунна. Масала, да вели церан, массо а вежарша барт бина жимачунна оха дӀало хӀара, жимачунна дуьту аьлла, тӀаккха цхьа а шеко яц. Иза хьанал ду, иза сагӀа хир ду. Амма нагахь санна цо схьадоьхи, цунна иза, хӀан-хӀа, хьуна догӀуш дац, жимачунна оха Ӏаддитина аьлла, и хӀума дан мегар дац. Делан хьакъ ду иза, Дала тоьхна доза ду иза. Цундела хӀорамма нагахь санна шен хьакъ дӀадехахь, цунна и хьакъ дӀадала дезар ду. Доцца аьлча, Дала боберан чӀогӀа дуьйцу, цхьаъ велча, цуьнах дисина долу даьхни чӀогӀа дуьйцу. И нийса декъа деза, и нийса декъа деза, хӀоранна шен хьакъ дӀадала деза, нагахь санна цара и хьакъ дехахь. АллахӀа доуьйтуш ду и аяташ. Вайна цкъа сеций хета и аяташ, хӀунда аьлча вай уьш юкъахь лела ца до. Эцунах Ӏилмул фараид олу цунах. Аьлча, иза уггар хала Ӏилма ду, уггар сиха дислуш Ӏилма ду, уггар хьалха нахана юкъара дӀадоккхур долуш Ӏилма ду иза. Иза хӀун Ӏилма ду хьуна аьлча, стаг велча, цуьнах дисина долу дакъа, цуьнах дисина долу даьхни, рицкъа бисина болчу гергарчу нахана дӀасадекъар. Зуда я майрачун, дена, нанна, йишин, вешин, кӀантана, йоӀана, дехошна. Иза вайн юкъахь, нохчашна юкъахь иза лелош да дац. Цхьаъ велча, цуьнах дисина долу даьхни доькъуш да дац. И Делан хьакъ вай даиманна къайладоккхуш ду, юкъара дӀадоккхуш ду. Суна гина дац цкъа цкъа и доькъуш, цхьа наггахь доцург. Иза доцахь хан яьлча декъна. ХӀинца хьастагӀа диъна цхьа хӀума дара, 20 шо даьллачул тӀаьхьа шайн даьхни декъа. И хӀинцале дӀа а сакхваьссина, цуьнах йисина цхьа хӀума яц, хьан хӀун йиъна, хьан хӀун кхаьчна ца хууш. Цундела нагахь санна цхьаъ велча, я вовшех гечдай, шена догӀуш долу дакъа цхьаьна Ӏаддите, ас хьуна Ӏаддуьту ала, я шен хьакъ шена лаахь, хӀинца схьадеха. Амма схьадоьхуш волчунна хьакъ дӀало хьала а ваха. Къаьстина шен дех йисина йолу зуда, я марехь кхечанхьа йолу йиша, иза цу хьакъах ма яккха, иза Делан хьакъ ду, Дала и магош дац. Хьуна хьан хӀара дакъа ду, хьуна дӀадогӀу я Ӏад дуьту ахь ала деза. Амма дех йисина йолу зуда, иза къаьстина цуьнан дола дан деза, цуьнан сий-пусар дан деза. Иза шу ден сий ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.